वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अखोइना हौखिबा वीडियोदा अखलाक की मतंग वफम खरा नैना जखरे अखलाक हाइबसी खुलुकी मयाम खंगनब वहाइनी मसी मी अमगी महौसा लमसा साजत अमदी मचरी पुपुरी वहाइ अदुनी अखलाक असि मखल अनीनी अमना अखलाकी रजिला हाइबदी मी अमगी फत्तबा नफ्सग मरी लेनबा अखलाक लमसा साजत अनीसुबना अखलाकी हसना नत्रगा अखलाकी हमीदा मी अमगी अफबा थगनिंगाई ओइबा फजबा लमसा साजत मसिना रूहानियत का मरी लेनबा अखलाकनी अखोइना वफम अमा निंगसिंगबा याई मदुदी मियोइबगी मफमदा मखल अनीगी अनाब चेली लोइनै अमना पानगी अनाबनी हक्चांगी अनाबनी हक्चांगी अनाबगी दमक्ते मियोइबना करी करी तौदबगे तयुमसु मियोइबना मी अमगी मसादा दुनिया अमसु आखिर अनीमक्ता अवाब ओइगदबा दुनियादा लेरिंगेदसु लैताना लैबा ngमोइदबा अदु आखिरता लै हल्लबा मतुंगदसु माइ पा ओइदबा अदुगुम्बा थमोइगी रूहानियत की लाइना अदुगी मतंगदगी अखोइना खन्नदे हारिबा रूहानियत की अनाबसे मसीगी मतंगदा हजरत मसीहुल्लाह खान साहबना महाकी तसौफ शरीयत वा तसौफ ता यामनो साखाइना इबिरमी हारिबा पॉइंट सिंग दो ममांगी वीडियो दसु पंजाखरे हौजिक अमुक्तंग रिमाइंड तौजगे मदुदी ताम्स पेनाइदबा अपाम्बा हिर्स मिहौ चाउबा गुस्सा असाउबा दरुख मिनम सोरी हसट कलक खंबनबा बुखुल अरिकपा रिया नत्रग रियाकारी उत्पा पाम्बा उजुफ मसा थकचबा तकबूर नापल कीना थरुम थंबा हुफी जहा मिक्चत पाम्बा हुफी दुनिया बु पाम्बा दुनिया बु नुंगसीबा हारिबसिंग से मी खुदिमक्ता हंधना मसों हेंगतना मी खुदिमक्ता लोइनदा लैबा अनाबनी हारिबा अनाबसिंग असि लैरिङैददी अखलाकी हसनागी अफबा अखलाकी थाकता मिबना काखतपा ngamloi दुनि इंशाल्लाह अखोइ होनसी असिगुम्बा अखलाक फतबा अखलाक सिदगी अखोइ हिंगनबा अखोइ होनबगी तंगाइ फदबा लई हजरतना अखलाकी रजिलादगी अखलाकी हमीदादा लांगनबा फजखरबा पुरम पोमीद अमसुंग थाकसिंग मकामसिंग ताकपीरमी मदुगी अहानबदी तौहीदनी अखोइना मपु अमतबु थाजरगसु सेंग थाजब ngamde हाइबदी अरोनबा शिरिक अखोइ पुंसिदा लोइना दुना लई अखोइ हिदाक मक्ता चारबसु आलिम सिंगना तोइना हाइबिरिबा हिदाक मक्ता चारबसु हिदाक की मतिक मगुन अदुना फाहनबनी हाइना अखोइना फाउई अमसुंग अखोइना हिंगनबगी नोमदा चारिबा थकलिबा सिंजाक सिंगसी मसी मतंगदसु मदुदा लैरिबा तोंगान तोंगान महावसिंग मसक मच्चू पुन मदुदा अखोइना पेलगा लैथोई अदुगा मसी अखोइना लामा फंगदे पुन मगसे अल्लाह ताला की माइकेदी ओइरकपनिको अल्लाह ताला ना सुमाइना सेमबनिको अदुना थौजान हाइबा मागेदमक शुक्रिया अदा तौफम थोई वफम असी अखोइना मांगदा लाक्ते अदुना श्रीक हाइबसी अखोइ पुसिदे इचिन चेन अदुना लै तुम हाइरिबा श्रीक असिदगी अखोइ हिंगबा ngamaba अखोइ मेंग खुदिमक्ता अल्लाह ताला की सिफात सिंग हाइबदी अल्लाह ताला की इस्माउल हुस्ना की सिफात सिंग असे अमन नत्रगा अम सुसन हनबा ngamalo अदुरगबदी अल्लाह की खुसेम सिंग असिदगी अखोइना जिकर तौनबगी शुकर तौनबगी मरमम ओइरकनी नत्रबदी अल्लाह की खुसेम सिंग मखलुक सिंग पोट सिंग असिदा लेबा मतिक मगुन सिंग असिदा अखोइ पुनिंग वखल असि लुपखिदना अल्लाह ताला बु काउनबगी मरमम ओइरकनी असिना श्रीक की ओना तैनबदा हाइबदे तौहीद की ओना तैनबदा लैरिबा श्रीक असे अफोम अमसुंग अरोनबा श्रीक असे मसी अखोइ इफमदगी दूर तौबा मांगहनबा लामहनबगी तंगाइ फदबा लै दो मसी पुनमक श्रीक ओइरकनबगी मरमबदी फतवा अखलाकी रजिलान ओइहनबनी अखलाकी रजिला से हंथखरबा मतुंगदगी अखोइगी नुंगदा लैरिबा श्रीक अरोनबा अमसुंग अफोंबा से हंथखरकनी अमसुंग तौहीद की मसक सेंगलाकलनी अल्लाह माबुदे इल्लल्लाह महाखक्तनी अफोंग खुदिंगमक्ता महाकी सिफासिंग अखोइगी मांगदा नजर लागनी उबा होरगलागनी अनीसुबदा तौबा की सौराक मखल अनी ले सूफिया सिंगना अमसुंग सूफी अमसुंग मुरीद अमसुंग सालिक सिंगना तौबगी तौबा मखल अमनी अदुगा आमियबना तौबाना मखल अमनी सालिक सिंगना तौबा मखल असि मतंग वफम अमनी हाइजगे सालिक सिंगना मतम पुनमक्ता अल्लाह की जिकर लैननबा होनै अल्लाह की कुर्ब फंगनबा होनै कुर्ब फंगबा हाइबसे मखोइगी मकसदनी सुलुक हाइबसे मक अल्लाह ताबा अल्लाह की मनाक यौननबा अल्लाह की मनाक यौननबा थोंजिंदा ताबा अदुगुम्बा लंबी
chumdringadoni aduna salik amana magi suluk ki lambi sida chatpa ngamnanabagi upai base Allah bu kauhanbadagi dur tawbani labhanbani Allah bu kauhaliba dunya gi poching asidagi hingna bu honabani masi hingna bu honanabagi kwaidagi phaba pambai amadi tawba haibasu so amani labu hek kauro matunga tawba tawraga Allah bu ningsing matamda ikoi hanigi kaifet ado thuna mak lagali Allah gi nabina yamdrabada nomada tawba chamrak tawkhibagi aikoina hadis mubarak edagi phangli masidagi aikoina parama tambaya madudi tawba haibasi yutran ni aikoi ami obana Allah dagi puning leitho ura matunga tawba sina yutran da amu hana kutak ta lagi mai kai da hanjel halli aduna tawba gi tangai fadaba tawba gi khorang ba masada phorok ba se salik sing amasung murid sing da masagi ani juba tha ka banda ka khal abani haina khangjaba yare ahum subada ikhlas se pukchen seng bani pure intention ni ikhlas gi thak sine mi bi thak lepi do ikhlas se khwai de gi seng ba ikhlas ti subna gi Allah khaki tori ba duni Allah khaki hingli ba duni Allah khaki ngangli ba duni Allah khaki khalli ba duni Allah gi apam ba pusi lena ba khondari ba duni ani suwa akhlaq mi sing gi penbi na ba ki tamak ta thabak to ba duni hing ba duni ngang ba duni sak ba duni taigum chung mi sing thagat pirak pa pam da ba duni ahum suwa akhlaq na mi sing gi penbi na ba gi sunata ba din gi sunata ba masagi maranai gi mai kai gi thabak to da ba taigum chung mayam thagat pi ba pam da ba adu bani Akhlaq-E-Hasna dagi murid ne hinglak laba matung da Allah Taala khaktana penbi na ba khakki amal to ba hore mari subada khawf fear masi ki ba hin artha halaga su ki ba gi makhal ani ni afraid amana mi ki thi amana fear ki ba masi gi ki ba se Allah Taala na natraga kana gomba chauba amana ai Iran gi dandi phangani haina ki ba gi mo adu natte masi ki ba gi mo asti Allah gi chauba ngan ba si sa da khang matam da mahak nakna ru ba gi mahai amani mahak ki chauba ngan ba si khang pa matam da thamoi tathuppa amasu mahak onda gi pukning lai thok pang amak ta ba du ma khan gi ki ba du ni Allah Taala naksin jaba heli matak mahak ki chauba ngan ba khangla urak ba da thamoi gi ki ba sum hengalakani khof habidi shock habidi khaulang ba se mohabbat ki nungsi ba gi ahan ba thak ni Allah Taala amadi magi dingi khaulang bana mapu magi mai ke ji yang khongdoi hun bang amali hilam nafs bu yengsin ba ai khoi isagi amal amad ibadat singa da ai gi nafs gi thawin chin yauri bara sagi apam ba adugi makha poli bara aduga nafs akhlaq-E-Hasna gi takabur yauri bara riyakari utpapam ba yauri bara hufu dunia ki nungsiba yauri bara hufu zaha mingchat pamba yauri bara masi puna mag yangsin ba se hilam masi yangsin ba gi tangai phada ba masa da lakan amaso masi yangin ma ngamakani masi da mahak khangjaba yare mahak adugumba mari juba makama mada kakhat pangamde manga suba haigada bani taruk subada kan at haide apen ba film murid ki penai da ba apa ba mang ki bata natana apa ba hai base napsani khwaisat maru phang mang ki bi mong ase kan a ni pen thok pangam bagi pangal lak pa se nafs i mutmainna gi thak yor pani lagi nabi na musa nafs i mutmainna gi tabak ta umat ki yang na duwa toina tawbirami nafs mutmainna gi thak ti yohan biwa gi nafs se hai siddiq apen bagi film kan na murid pu thajaningai oiba natraga mapung phaba chumba chatpa sidik ohili masi akhlaq ki haibadi mahausana ehsan gi thak haibadi fazaba am sumapung phaba akhlaq ki thak ta thunglakpa se siddiqi gi thak Allah gi nabi na Hazrat Abu Bakar Siddiqi mingthol pibirami Abu Bakar bu Siddiqi mingthol pibi khi Hazrat Umar radhiyallahu anhu haibiki malem da leiriba mipung khuding maki iman ge Abu Bakar radhiyallahu anhu gi iman ge onerabadi Hazrat Abu Bakar radhiyallahu anhu gi iman hen lungani mathangda tafwiz siddiqi mahausa se tafwiz ni siddiqi na haijai Siddiq na haijai aina thajabaga loina na sinnajai aigi thawak fiham Allah da tasengamak Allah di manaibu iu ubi bani
अल्लाहना उबीरी ताबीरी अमदी खंगबीरी हाइना चप चाना थाजबसे मनाइगी मसादा मसाबु अल्लाहदा पुमसिन सिनजबा ngamhalakpa thak aduni amasung Allah ki nungsibagi maikei pangba awangba thakta asina kakal halakpa aduni ahalullah haibadi auliyana masabu Allah da pungkat kathok saba amasung mapu mangawda sinajaba da masagi penjaba waiba mahausa se tafwiz ni mapan suba sukar tafwiz gi mahausa dagi sukar gi gun mapung phare yai faba tong jaba punamak asengba tengbang ba ibungo dagini haini yajaba masigi mahai da harau jaba pen jaba amsung mapu ibungo gi mapung pha ba haibe in ba se sukar ni sukar tawriba singdi Allah gi nem sing sakhangi thaujal masak khangdaba singdi masamukna thaujan bo su lat sukar gi aho ba thaga se mapu gi khusem singi lainari ba mari amasung mi masagi mamal lepa ngamlakpa dagi lai kurba ilahi fangharba singna masagi thawai hakchang tu na tayong pan bagi kursi pairi ba mahagi tawrimal khangba uchadri makak phakak pen jabang thangbe mase mapung phaba sangjawgi haibadi sukar gi khudap pandam sukar masa khangbam sung sukar tawduna ta leiba thamoidi mapu gi zikar tattaba loina haibadi mapu gi tattaba zikar salik singna muri singna thamna da bohonai masi aduguma matam maduda fangi madudi Allah gi sukar se matam punamakta kaim haibadi loina duna tawduna ta leiba aduguma mioi besing adugi mafamda Allah gi tattaba zikar se jari thamba ngame kanagumba muridna tattaba zikar thamba ngamdrabadi Allah gi matik magul amade thaujani matangda khan thagadabani amasung sukar tawba tamgadabani sabar isagi nafspu nafsna pamdaba amsung pamba mafamdagi bisarga loina na khudum sanba se sabarni sabargi makal ahum murid tangai phadana lai ahan bada sabar amal mase amal muzahada gi achumba thaksing bangthok pada achet pa made lep taba pukchel are pa pukchel leibani ani subada sabar fil amal ababa thabak sing amasung abadat amalda nafsa madi dunia gi mayok oiba ayet pa thingba punamak ki mayok ta achet pa pukchel thambani ahum subadana sabar anil amal masi fataba madi mapugi athingba thabak wakhalwadi handok pa madi khong thangjelubadagi akanba pukchel gi fere khong thangjeludana bagi akanba pukchel gi fere sabar gi mapung phaba natana salikna suluk ki mapung phaba khak namti sabar gi mapung phaba natana salikna suluk ki lambi da mapung phaba khong thangba khak namti tawakkul mapugi achet pa aron ba amasung afong ba strict tagi mapugi aron ba amasung afong ba strict tagi mapung phana hinglak pada tawakkul gi thaga silai rida Akhlaq-E-Hasna gi rida gi thaga si yor pa se yamna atang bani amasung yamna maru oiba awang pa thaki makama mani rida gi matang se tawakkul na mapung pharak pada murid na salik na phibam khudimakta mapu da penjaba ngamlai amasung mapu na sung mapung phana manai bu penbire thag ase manai na mapu mahaki manai gi manai haibadi abadiya oiba phanglakpagi khudam amani thag asi khakta da manai gi zikr amadi ibadat khudingmakta mapung phaba ikhlas pure intention pukchen sengba amasung masabu mapung phana kathok ngamlai aroi bagi thaga se fana masi khwaidi wangba amasung mi bana hek yo bangam da baduk mathak makam amani rida gi thak yo khraba salik na makhluk punamakta gi apa munung siba mang khiduna supna tagi Allah khakta da puning thamot phumchup chupsan khiduna taibang pan bagi mahausa alam I khalak tagi pumla lan thok khi bagi mahausa bu fana haina sufi na khangai fanadi mapu mahaka fangnabagi yunangi ahobani